Eh. Tuh, segini tuh buat jajan. Ada lagi. Ya, Pakai juga, bos. Pakai juga.